Hola y bienvenidos a amantes de Victorinox. Hoy les vamos a mostrar una navaja muy especial. Pero antes... Este video es posible gracias al agente Victorinox de Parral. Él es una persona muy confiable y responsable con los envíos. Y gracias a él tengo este gorrito. Muchas gracias, agente Victorinox. Ahora les mostraremos esta climber de madera de nogal All You Wish For. Primero empezamos con la hoja pequeña. Ahí está. Su hoja grande. Recuerden, siempre al final de la hoja estará grabado el nombre de la navaja. Su tijera. Su destornillador de paleta pequeño y su abrelatas. Su destornillador de paleta grande, su abrebotellas y su pelacables. Ahora en su parte posterior, su anilla, su punzón escariado, su gancho multiuso y su sacacorcho, que en esta versión incluye un mini destornillador. Trece funciones en total. Esta navaja fue gracias al agente Victorinox de Parral. Hasta la próxima, amantes de Victorinox.